einigen sich mit ihren Ahnen. Toute bonne idée s'unit avec ses ancêtres. Hass ist offener Neid. La haine est jalousie démasquée. Die Hexe macht aus dir einen Prinzen oder einen Braten. La sorcière te transforme soit en prince, soit en rôti. Tag wird es, wenn der erste Vogel im Schlaf fantasiert. Quand le premier oiseau commence à fantasmer dans son sommeil, il fait jour. Freunde sind wie die ersten Regentropfen. Les amis sont comme les premières gouttes de pluie. Kreuze sind durchgestrichene Fenster. La croix est une fenêtre biffée. Das Alter ist wie steigendes Wasser. La vieillesse est comme l'eau qui monte. Staub ist die gehäutete Welt. Poussière, le monde écorché. Voilà. Ein Prométhée. Prometheus wurde dazu verurteilt, seinen ungebauten Tempel an einer Fußfessel zu tragen. Pas de temple pour Prométhée. Son rocher qui fut condamné à traîner, entravé, en sera l'ébauche. Pandora. Die Büchse der Pandora, einst ein Geschenk für die Welt, hat einen kleinen Riss auf dem oberen Rand des Deckels. An diesem Magel haben die Sterblichen immer gearbeitet, um ihn wenigstens zu formen, zum Gedankenstrich, zur Urne, in die sie täglich Kleingeld werfen, unablässig das innewohnende Inferno durch Opfergaben zu begütigen. Das Gewicht der Almosen soll das Geheimnis des Endes aller Tage niederdrücken, damit der Deckel nicht aufspringt und es etwa frei ließe. Die Masse der Gaben drückt den Boden des Gefäßes in das Herz der Erde. So geht Pandora, die Liebende mit geschmolzenem Gold, durch uns aus dem ewigen Feuer des lieber lebenden Prometheus. Pandore. La boîte de Pandore, offerte au monde jadis, est fissurée sur le bord de la plus haute ronde. Depuis, les mortels se sont efforcés de radouber la tare, un tiret, une urne, la remplir de pièces de monnaie jour après jour, sans relâche, espérant apaiser par les offrandes l'immanence infernale. Que le poids de l'aumône pèse sur le secret d'un crépuscule irrémédiable, que le bouchon ne saute pas, surtout pas, et le libère. L'abondance des dons enfonce le godet vers les tréfonds, au cœur même de la terre. Ainsi Pandore la généreuse emporte nos flots d'or miséreux, traverse les feux éternels et transcende le dilemme prométhéen, vivre. This poem
The next is from Johann Wolfgang Goethe. Prometheus. Bedecke deinen Himmel, Zeus, mit Wolkendunst und übe dem Knaben gleich, der Disteln köpft, an Eichendich und Bergeshöhen, musst mir meine Erde doch lassen stehen und meine Hütte, die du nicht gebaut, und mein Herd, um dessen Glut du mich beneidest. Ich kenne nichts Ärmeres unter der Sonne als euch Götter. Ihr nähret kümmerlich von Opfersteuern und Gebetshauch eure Majestät und dartet, wären nicht Kinder und Bettler hoffnungsvolle Toren. Da ich ein Kind war, nicht wusste, woaus noch ein, kehrt mich mein verirrtes Auge zur Sonne, als wenn drüber wär ein Ohr, zu hören meine Klage, ein Herz wie meins, sich des Befremdten zu erbarmen. Wer half mir wider der Titanen Übermut? Wer rettete vom Tode mich von Sklaverei? Hast du nicht alles selbst vollendet, heilig, glühend Herz? Und glühtest jung und gut, betrogen, Rettungsdank, dem Schlafenden da droben? Ich dich ehren? Wofür? Hast du die Schmerzen gelindert, jedes Beladenen? Hast du die Tränen gestillet, jedes Geängsteten? Hast nicht mich zum Manne geschmiedet, die allmächtige Zeit und das ewige Schicksal, meine Herren und deine? Wähntest du etwa, ich sollte das Leben hassen, in Wüsten fliehen, weil nicht alle Blütenträume reiften? Hier sitze ich, forme Menschen nach meinem Bilde, ein Geschlecht, das mir gleich sei, zu leiden, zu weinen, zu genießen und zu freuen sich und dein nicht zu achten, wie ich. Au livre. Prométhée, d'un voile de brume, couvre ton ciel, ô Zeus, et tel l'enfant qui décapite les chardons, essaie ta force sur les chênes et les cimes. Laisse-moi conserver et ma terre et ma maison que tu n'as point bâtie, et mon foyer, pour la chaleur duquel tu m'envies. Sous le soleil, je ne connais rien de plus pauvre que vous, les dieux. À grand-peine, vous nourrissez votre majesté, du tribut des offrandes, du souffle des prières. Vous jeûneriez si les enfants et les gueux n'étaient ces fous pleins d'espoir. Lorsque je n'étais encore qu'un enfant, incapable de me tirer d'affaire, je tournais mes yeux égarés vers le ciel, vers le soleil, comme s'il y avait là une oreille pour écouter ma plainte, un cœur pareil au mien pour prendre pitié des opprimés. Qui vint à mon aide contre l'insolence des titans? Qui me sauva de la mort, de l'esclavage? N'as-tu pas tout accompli toi-même, mon cœur animé d'une sainte ardeur, jeune et bon, abusé, empli de gratitude? Ne brûlais-tu pas pour celui qui là-haut sommeille? Moi t'honorer? Pourquoi? As-tu jamais soulagé les maux du souffrant? As-tu jamais séché les larmes de l'angoissé? Le temps tout-puissant et le destin éternel, mes maîtres et les tiens, n'ont-ils pas forgé l'homme que je suis? Te figurais-tu que, pris de haine envers la vie, je fuirais dans le désert, déçu de voir mes rêves en fleurs ne point tous porter leurs fruits? Ici-bas, je façonne des êtres humains à mon image, une race qui m'est semblable, pour souffrir, pour pleurer, pour
connaître plaisir et joie, et pour n'avoir que faire de toi, comme je n'en ai souci moi-même. Le souci. I read this in Lateinisch. Cura. Cura cum fluvium transiret, videt cretosum lutum, sustulitque cogitabunda atque cöpit fingere, dum liberat quid jam fecisset, Jovis intervenit. Rogat eum cura ut det illi spiritum, et facile impetrat. Cui cum velet cura nomen ex sese ipsa imponere. Jovis prohibuit suumque nomen eidandum esse dictitat. Dum cura et Jovis disceptant. Tellus surrexit simul suumque nomen esse volt cui corpus prebueret suum. Sums erunt Saturnum judicem is sic ecus judicat. Tu, Jovis, quia spiritum dedisti in morte spiritum, tuque, Tellus, quia dedisti corpus recipito, cura enim quia prima finxit, teneat quam Dio vixerit, sed quae nunc nomine eus vobis controversia est. Homo vocetur, quia videtur esse factus ex homo. Sorge. Als einst die Sorge über einen Fluss ging, sah sie tonhaltiges Erdreich. Ihn bittet die Sorge, dass er dem geformten Stück Ton Geist verleihe. Das gewährt ihr Jupiter gern. Als sie aber ihrem Gebilde nun ihren Namen beilegen wollte, verbot das Jupiter und verlangte, dass ihm sein Name gegeben werden müsse. Während über den Namen die Sorge und Jupiter stritten, erhob sich auch die Erde Tellus und begehrte, dass dem Gebilde ihr Name beigelegt werde, da sie ja doch ihm ein Stück ihres Leibes dargeboten habe. Die Streitenden nahmen Saturn zum Richter, und ihnen erteilte Saturn folgende anscheinend gerechte Entscheidung. Du, Jupiter, weil du den Geist gegeben hast, sollst bei seinem Tode den Geist, du Erde, weil du den Körper geschenkt hast, sollst den Körper empfangen. Weil aber die Sorge dieses Wesen zuerst gebildet, so möge, solange es lebt, die Sorge es besitzen. Weil aber über den Namen Streit besteht, so möge es Homo heißen, da es aus Humus, Erde, gemacht ist. Souci. Un jour qu'il traversait un fleuve, le souci vit de la terre glaise. Il en prit, en songeant un morceau, et se mit à le modeler. Tandis qu'il est tout à sa pensée de ce qu'il avait créé, survient Jupiter. Le souci le prit d'insuffler l'esprit au morceau de glaise ainsi modelé. Jupiter l'accorde volontiers. Mais le souci, voulant alors attribuer son nom à la statue, Jupiter
Jupiter s'y opposa et réclama qu'il portât le sien. Tandis que le souci et Jupiter disputaient pour le nom, la terre, Tellus, se souleva à son tour et exprima le désir que la statue reçoive son nom. C'est quand même elle qui l'avait dotée d'une part de son corps. Les parties en présence en appelèrent à l'arbitrage de Saturne. Et Saturne rendit la décision suivante qui leur sembla équitable. Toi, Jupiter, puisque tu lui as donné l'esprit, c'est l'esprit que tu auras à sa mort. Toi, la terre, puisque tu lui as donné corps, c'est le corps que tu recevras. Mais parce que le souci a tout d'abord modelé cet être, qu'il le possède tant qu'il sera en vie. Quant au nom, puisque c'est pour lui qu'il y a litige, qu'il s'appelle Homo, car il a été fait avec de l'humus, terre, entre guillemets. Pollen des siècles aux nuées, terre de cire et de résine, au semail de pierre. Tortueuses branches sous les neiges glaçantes, sommeillant sur la cendre ovale, l'oranger écorce les vents lourds de nostalgie. Des fenêtres aux amples paupières, nous parcourons cette pénombre, ces semailles, de long en large. Les marées régénèrent les sanctuaires des eaux stagnantes, méandrent des mâts dans la brume de pollen, les pierres partagent l'avril de notre traversée sans fin des entretemps, dans une lune givrée d'aube et de nuit. Nos racines, comme fragments ensevelis, aux terres sapides qui apaisent, submergés nous sommes, des nuits secrètes, nos cimes pourpres, nos tentures aux broderies captant la lumière des matins. Messagers de l'aride ébloui, le gouvernail nous est insaisissable, perdu au large. L'océan sur les pierres, en ténèbres toutes feuilles miroitantes. Originel, incessant, à écrire les initiales du souffle. Lueur sur les hauteurs, à la recherche du sanctuaire oraculaire des regards, voix des hasards, des présages flamboyants, nous cherchons à tâtons. Je vais lire en italien. Da scrivere le iniziali del soffio. Polline dei secoli, alle gaggianti, terra di cera e di resina, alla semina di pietra, tortuosi rami, sotto le neve raggelanti che sonnecchiano sulla cenere ovale, l'arancio staccando la scorda dei venti pesanti di nostalgia, dalle finestre alle ampe palpebre, percorriamo questa penombra, questa semina in lunghezza, in larghezza. Le maree rigenerano i santuari delle acque mute di stagnare, meandri degli alberi nella nebbia di ponti. Le pietre dividono intanto l'aprile della nostra traversata senza fine, delle nostre attese tra i tempi, in una lunga brinata di alba e di notte. Le nostre radici come frammenti seppelliti alle terre sapide che acquetano. Sommersi noi sono, delle notti secernano i nostri vette purpurei, le nostre tappezzerie ai ricami che captano la luce delle mattine, messaggeri dell'arido abbagliati. Il timore c'è, inafferrabile, sparito alla larghezza dell'immensità. L'oceano su pietre oscura tutti i fogli sfavillanti, originari, incessanti, da scrivere le iniziali del soffio. Chiarori sulle altezze, alla ricerca del santuario degli oracoli, dalle sguardi voci dei casi, dei presagi fiammeggianti, cerchiamo l'avventura. Quand le soir vient se caresser à ses plumes. Nul ne sait s'il sursaute quand la mélancolie tombe sur le verger comme pomme en automne.
Nul ne sait si ses rêves sont peuplés de dieux, de fruits ou du blé des étoiles. Nul ne sait si l'oiseau s'étonne à la naissance de l'aube, ni s'il veut semer les perles de son chant dans la rosée. Nul ne sait, pas même celui qui l'écoute, comme on regarde en hiver la neige portée par le vent. Alors le deuxième poème est assez différent, il s'intitule Jardin d'attente, et en fait il a été écrit à une période où l'une de mes filles attendait un bébé, et j'allais devenir pour la première fois grand-père. Alors la dédicace pour Paul est venue après, puisque maintenant Paul est né. Les jeunes saules sont tombés comme des quilles. Dans le silence retrouvé, tu déposes la tronçonneuse. Tu regardes les champs. Derrière le rideau disparu, une autre vie monte en toi que tu ne connais pas. Que de branches à retirer, à traîner, à brûler, avant de découper les jeunes troncs en bûche. Elles réchaufferont peut-être celui qui va naître quand il viendra, les jours d'hiver, offrir à tes yeux pour le connaître le livre ouvert d'une autre vie. Alors les poèmes suivants sont, je dirais, de loin. Nous, on a un ami qui était atteint du cancer et que malheureusement on a perdu. Et Carnet des derniers pas a été écrit pendant cette période d'attente. Caché au fond de la lumière qui anime ton regard, une musique. On dirait qu'elle s'éteint peu à peu. Mais peut-être continue-t-elle son chemin jusqu'à devenir inaudible pour nous offrir quelques mélodies plus tard, après ton départ, quand le silence trop lourd viendra chuchoter à nos oreilles le poids de ton absence. C'est l'été, tout brûle au dehors, jusqu'aux jambes des filles caressées de lenteur. C'est l'été, tant de semences volent dans l'air mobile, tant de rires fusent dans le vin des longs soirs. C'est l'été, les invents glacés ne cessent de trouer nos silences, de battre notre cœur de ces gifles de neige. En silence, la tristesse vient se loger dans nos rires, se loger dans nos sourires, les prévoyantes. La maigre pâleur de ton visage, ton souffle trop court, tes mains crispées comme si les plis qui traversent le drap étaient cordes secourables. Tout ici pèse sur nos regards, pèse sur la lumière. Dans la coupe invisible que chacun ne peut s'empêcher de porter à ses lèvres, l'espérance se tait, paralysée par la peur. Ce qui termine le carnet des derniers pas, je suis allé sur ta tombe pour y déposer mon ombre. Elle est restée là, muette, refusant de rentrer avec moi. Alors une note un peu plus solaire, je dirais que le recueil part de l'œil et va vers la lumière. Et ici, je passe directement à une partie qui s'intitule « Lumière obstinée ». Et quand un livre a été fait aussi par Serge pour 2 exemplaires, c'est la première fois qu'on a travaillé ensemble avec ces poèmes, la lumière obstinée. Petit à petit, avec pour seul pinceau le chant calme des oiseaux, l'eau caresse la maison, révèle une musique intérieure. Le merle noir parfume l'air de son chant, creuse un puits de lumière douce, efface les griffes du vent. Dans l'aube apaisée, le jour peut s'asseoir, la vie tisser son nid. Passage du vent dans le parfum des datouras, comme un blues dans la trompette épuisée qui se balance vers le sol. La lumière s'amenuise,
l'ivresse grandit. Tant de murmures qu'il n'aurait pas de battement. La nuit les effacera, comme les pas. Si tu es venu pour la rencontre, assieds-toi. Comme un flocon de neige autour de nous, nous partagerons la mie des mots qu'on n'arrive pas à se dire. Lentement, nos mains palperont la table de peuplier. Elle ressemble à la vie, tendre, douce, striée d'éclairs, de taches, de blessures. Peut-être ne se souvient-elle plus de l'arbre qui dressait vers le ciel sa cime têtue. Nous écouterons le bois des armoires craquer sous le poids des souvenirs qui ne sont pas les nôtres. Un CD chanté Bach, Thelman, Vivaldi. Nous boirons un vin couvé dans le secret de la cave. Nous écouterons le soleil de Chinon se mirant dans la Vienne avant qu'à Candide, elle pénètre la loi. Nous regarderons le chien vibrer dans son rêve, le chat méditer les yeux clos, l'ombre d'un oiseau qui passe sur le damier du sol, un morceau de ciel sourire à la fenêtre. Nous respirerons l'air où se confondent les odeurs des hommes et des bêtes, du feu de bois, des confitures, des fleurs, de la lessive et du temps qui trop souvent se parfume d'ombre. Si tu es venu pour la rencontre, assieds-toi, ne parle pas. Dans la halte, comme un flocon de neige autour de nous, la mie d'un temps rompu pour nourrir en silence le carrefour de nos cheveux. Voilà, merci. Merci beaucoup. C'est Mallarmé, prix poétique. Présente le lieu. Bonsoir. Alors, je vais vous lire 2 ou 3 textes qui sont extraits d'un livre que Serge a fait, construit. Ce sont les oiseaux de décembre. Ce sont des textes publiés une première fois dans les années 90 et que j'ai complètement réécrit pour lui. Serait-ce l'oiseau blanc ou la parole du cerf-volant qui passe et ne s'arrête pas, qui connaît et ne connaît déjà plus l'inquiétude du ciel et la beauté terrible des choses. Ici et là, l'eau vient, et l'oiseau s'éveille alors, dédale des pierres au roseau penché. Un regard disait ainsi la patience, les choses encore immobiles et le vif de l'hiver. Et le dernier de cette séquence, une page d'oiseau, et l'hiver lisait à haute voix. Dans la petite chambre du ciel, le s'entasse pêle-mêle, charbon des douleurs, larmes et regrets éternels. Et l'hiver passait ainsi, avec les oiseaux. Alors, quelques textes de la tristesse du figuier. Dernier livre paru en 2012. Que ce soit d'un côté ou de l'autre, que je regarde, c'est toujours la même chose. Les mêmes difficultés, les mêmes besognes impossibles, les mêmes troubles, les mêmes agissements faux et inutiles. Y a-t-il vraiment là matière à poésie? Car tu le sais bien, toi, mon ami, la poésie n'est vraiment pas une affaire. Mademoiselle silencieuse. Je ne suis en réalité
que le simple et docile serviteur des autres. Je marche avec elle, je cours avec elle quand il faut courir et je m'arrête quand elle s'arrête. Je mange, je renifle et je dors comme les chiens à leurs pieds. Et toujours d'un œil. Parfois, il m'arrive de rêver à une autre vie, mais ça, c'est une autre histoire. Alors un texte donné à un ami grammairien belge. Vous savez qu'en Belgique, on est très fort en grammaire. C'est Marc Milmet. Laisse-moi te parler encore de la poussière, de celle qui a dans le cœur de ses amants sans réelles histoires, de celle qui encombre tes grammaires et les discussions interminables sur telle ou telle règle, de celle dont on n'est pas fier parce qu'elle recouvre nos regrets et nos mauvaises manières. Laisse-moi aussi te parler de cette poussière avec laquelle on fait des montagnes de mensonges ou des poèmes, parce qu'il faut bien parler de quelque chose qui parfois rime et parfois ne rime à rien. De mon destin ou de cette eau qui coule sous les ponts et dans mes histoires sans queue ni tête, pas plus maître de moi que de ce poème où je n'ai décidément pas rendez-vous, ni avec la rime, ni avec l'amour. Les hommes me demandent parfois si je n'ai besoin de rien d'autre. Je réponds souvent que je n'ai plus besoin d'amour. Et je m'en vais comme un chien. À qui on aurait promis la lune et des amours éternels, à qui on aurait dit « cours », et qui finalement avait préféré se coucher dans l'herbe. Je suis comme ça. J'aime les choses simples et sans histoire. Le dernier texte. Demain, dis-tu, est un autre jour, où mourir n'est pas une mince affaire, et où vivre ne sera pas non plus chose facile. Demain est tout simplement une autre histoire, où il n'y aura peut-être pas de place pour Dieu et ses amours. Où regarder devant soi relèvera peut-être d'un exploit, où nous chercherons, comme tous les hommes, à savoir qui nous sommes, qui nous devenons. On dira peut-être ce que j'ai fait, comment je suis. C'est simple, et dans mes histoires sans queue ni tête, pas plus maître de moi que de ce poème où je n'ai décidément pas rendez-vous, ni avec la rime, ni avec l'amour. Les hommes me demandent parfois si je n'ai besoin de rien d'autre. Je réponds souvent que je n'ai plus besoin d'amour.